nai nama ulota i bagas sadari on. Ngada jongjong kami dison di tonga ni bangajana, ima pinoper ni ompung nami Raja Toga Manurung, boru bere nang soni nang ibebere. Andorang si jalo kami terter nami raja nami. Asa ipesangat kami tu Amanta Namertua Debata, atong alo-alo damang ma jo tu Amanta Namertua Debata. Gabe. Mauliate mari hamu pande nami. Gabe, gabe. Nunga dia alo-alo damang tu Amanta Namertua Debata. Ope alo-alo damang ma tu ompung nami Raja Toga Manurung na gabe. Mauliate mari hamu pande nami nunga pa alo-alo damang tu ompung nami ima Raja Toga Manurung. Atong alo-alo damang ma tu sekalak naka raja, inanta soripada, na liat na lolo. Mauliate mari hamu pande nami. Ope, di dalam muka partorong ma hami. Asa di mula hami, mula gabe, mula horas. Ima di pesta pamasu-masun nakon nami dok paruman nami. Atong, bae damang ma godang mula-mula i. Mauliate mari hamu pande nami. Ope, asa ia isombah hami Amanta Namertua Debata, ima si tompa langit dohot lau na isina, bae damang ma godang somba-somba i. Mauliate mari hamu parmusik nami. Gabe, Mang, gabe. Ope, neneng manga liat tu ma hami, liat horas liat gabe. Ima, di nama muka, persarapeon nakon nami dohot paruman nami. Atong, bae damang ma godang liat-liat i. Gabe. Mauliate ma amang permusik nami. Idokna tua-tua ni taho mual tio ni baku panuhatan. Baik dabeng ma gondang si titui, laus pada ubang ma tu hasahatanna. Gabe. Di hamu hula-hula nami, Raja i Ginting Manik, Manik Uruk, suang inang Parna. Ba raja nami, burung mangadade raja i, asa roh hami manombu-nombu raja i. Gabe jala horas amburung, amang ngadade hami. Gabe ma jala horas. Di hamu permusik nami. Gabe mang gabe. Alana tomo-tomohon nami nama raja ni hula-hula nami, do raja tutur nami saluhutna. Baik damang ma gondang na partusi, siak Karo baik kamuna. Alana hula-hula siak Karo ro. Gabe mang gabe. Horas ma di hamu amangboru Manurung. Hula-hula nami, Raja Nainggolan dohot Ambarita. Hula-hula nami Raja Nainggolan dohot Ambarita, disambung Raja nami. Hula-hula nami Nainggolan dohot Ambarita, disambung Raja nami. Horas. Horas. Tulang nami Tarigan. Purba. Gabe ma jala horas. Disambung tulang. Hula-hula nami. Nunga tongtong hami satu palaman. Bona tulang nami Sinulingga, ope, Sihotang. Kena pasahat ma tu hamu raja hula-hula nami. Tulang, Purba. Kalimbubu kita, kam yang menyerahkan ini ke, apa ge, Bang? Nah, enda tukur rudang-rudang senina kuranan, Bang. Nah, kasihkan sama tulang kita ini, sama bapaknya. Oh, ku je saja, nak, ku je. Ke sini aja, serahkan. Ke sini. Enam tukur rudang-rudang ras senina kuranan, Bang. Oh, gelah ngeteh tu kari ras sembuyak seninandu, Ginting mergana kerina. Enggo, bage pe ikut kari sembuyakndu Manurung. Manihuruk, ya. Manurung, Manurung. Baru ke sana kita. Meja sana. Ikut, ikut. Kalimbubu singalo bere-bere. Oh. Oh, endi. Enda kalimbubu singalo bere-bere, kalimbubu singalo perkempun, kalimbubu singalo perbibin. Nah. Ras anakndu e kam. Ini mamandu salami, mamandu ini nangko. Enda kam singalo bere-bere. Kam Tarigan ku Tarigan, Tarigan ku Tarigan, mulih-mulih. Nanti, nanti aja. Ngataken seh man bere-bere ma. Ya, man bandu kam bere-bere kami berdua. Aku ini mamandu. Tulang. Wakilindu ras singalo perbibin beru Tarigan enggo kualoken nindu, sekali pesen kami nindu. Enggo aloken kami kerna utang peradaten perjabunndu. Bas panggongna kari erbelas kami, janah bage pe singalo perbibin beru Tarigan sudah kami terima utang adatnya. Nanti ada saatnya kami menyampaikan sepatah dua kata untuk ucapan selamat atas pernikahandu berdua. Em kuakap sitik. Kerina Karo-Karo mergana, kam singalo perkempun, isendah me ipeseh utang peradaten kempundu nandangi kam singalo perkempun. Ja kari kurangna ngata kam. Perkembaren bage pe si rembah ku lau, enda kam ngalokenca pesehndu man bibina. Iya, bujur. Enggo banci peseh kami. Ini untuk abang ya, abang. Ya. Untuk boru, boru sama kakakndu beru Ginting, ya. Nah, nanti. Oh, banci kari. Enggo, enggo, bujur. Iya, Bang. Acara adat untuk tukur. Tukur enggo sudah selesai. Enggo kerina. Jadi, sepatah dua kata nanti kami ngomong sama pengantin. Satu panggung aja. Oh, sekalian lah kita. Iya, iya. Jadi, acara markolong-kolong nggak ada? Hah? Acara markolong-kolong nggak ada? Ada. Sekarang? Iya, bernyanyi orang ini. Oke, lanjutkan. Iya. Lanjut aja. Iya, sentabi man kam kalimbubu kami Ginting mergana, enda kami anak berundu adu pengantin nge ate kami tisik. Maka kam kari erbelas. Gua kin kapndu? Oh. Musik bersiap-siap. Iya. Musik Karo. HP, HP. Ia, man kam kalimbubu kami Ginting mergana. Erne impal kami, beru Ginting. Kerina kam Ginting mergana. Rikut-rikut kam ras singalo berbere. Bage pe singalo perkempun. kedua pengantin. Bujur sikataken man Dibata, Bapa si la erkisibar kuasana, si mbereken gegeh ras kengasupen ras kesehaten man banta kerina i bas ciger nandangi ciger wari enda. Bujur kataken kami man bandu, kam kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, bage ka pe ras puang ni puang, bage ka pe kam senina kami, anak beru kami, bage ka pe bebere kami, si kerina si lit i Pulau Batam enda. Bage ka pe kam ras dongan tubuh kami, Ginting mergana ras Manihuruk mergana, kerina si enggo pepulungndu i jenda. Si enda da kam, kupeseh me man bandu kerinana kerna lakon anakta enda, makana kamlah kerina enda si ndungisa. Kami bapana si i Belilas nari Tembilahan nari, si ntubuhkensa ngenca kami, si pegedang-gedangsa, si pebelinsa, kam nge jenda kerina senina kami, bage ka pe ras kam turang kami, anak beru kami, kalimbubu kami kerinana, kam si ertanggung jawab kerina nandangi anakta enda. Jadi bujur kataken kami man bandu, i bas perbahanenndu si mehuli nandangi kami, si enda ntah labo pagi terulihken kami alu perbahanen kami, tapi la kami lupa ertoto man Dibata, maka Dibatalah pagi si mbereken, si mbalasken si mehuli, bage ka pe rejeki ras kesehaten si simpar nandangi kam kerina i taneh perantauan enda. Toto sitotonlah kita kerina, si barem kata bas kami nari, tambahi teman kami, senina kami, si i jenda. Bujur ras mejuah-juah man banta kerinana. Jadi, abang si kuta, kita si jenda ka sekalak gelah la melala itah ngerana. Kam mewakili si banna nde, kam si erbelas. Bujur i bas kesempaten enda, pertama-tama sikataken bujur man Tuhan, erkite-kiteken berekenNa kesempaten man banta kerina, rikut pe ras si hamati kami, kalimbubu kami, terus ku puang si tenahken kami. Meriah ukur kami, enggo kepeken ringankenndu langkahndu, guna banci menghadiri peradaten kerna anak kekelengen kami, beru Ginting ras bebere kami, kela kami. Bage ka pe kempundu ning kami sekali, tuhu-tuhu meriah ukur kami. Ntah latih kapndu ndai nimaisa, ntah lit kapndu si la pas i bas pengelakoken kami, pengarakken kami, ras penjileken kami kehamaten man bandu. Mindo maap kal kami, anak berundu, guna banci kami erlajar, ertambah-tambahna pemeteh kami guna banci kami mehamat man bandu. E makana man bandu abang ras kaka si kam kin si mupus, Dibatalah si mbereken kesehaten man bandu. Mulih kam kari ku kuta, mulih ku inganta tading. Babandu kalah kari luah si mehuli, bang, ras kakak. Ula lit bandu si tading-tading i bas si mehuli. Pesehndu bagi man kalimbubunta si i kutanta gelahna banci ia pe ertoto meriah ukurna kerna jabu anak kekelengenta. Si la akapndu pas i bas kami ngelakokenca guna banci petunggungken ras pesikap dahin adat anakta enda. Ula pagi babandu mulih, ula jadi sinanggelndu. Kai kapndu si la pas, tamaken saja pagi ku lawit si mbelang, gelahna banci Dibata si mbereken kuasa Kesah Si Badia man bandu. Malem ateta, tadingkenndu kami jenda pagi ras anakta, banci ras-ras kami kerina, ngepkep jabu anakta, toto si bas kam nari nge si iperluken kami. Enda me kata kami guna banci menghadirken i bas kata-kata i bas paksa enda. Mungkin lain waktu si pegedang guna banci mbereken pelajaren man anakta. Ula kam erbedu-bedu guna banci mbereken pengajaren man bebere ras kempundu. Enda me kata kami, kata enda kata tambahen nterem kami jenda, tapi erkite-kiteken waktuta pe enggo mendesak, makana terjeng jenda kata kami, Tuhan si masu-masu kita, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ya, man banta enggo seh panggung kehamaten enda. Jadi, man bandu kam kalimbubu kami si tergelar singalo perkempun. Bereken kami lebe mi enda man bandu, guna nehken kata telah-telah, kata pedah-pedah i bas perjabun bere-bere ras kempunta. Dih. Bagenda enda, kami enda, ya, rintis lebe dalan enda, gelah banci kami ronda rap. Ya, bujur kalimbubu. Bujur bas kesempatan enda, terpuji Tuhan, erkite-kiteken seh paksa enda lit kita bas sehat-sehat mejuah-juah. Aku jenda erbelas erkondangken Tarigan mergana si tergelar singalo bere-bere. Aku me Tarigan si bero. E maka bujur ning kami man bandu kam, impal kami, silih kami, i bas enggo tenahkenndu kami guna reh ku lakon enda guna ndungi dahin peradaten bere-bere kami beru Ginting Manik ras Manurung Karo-karo si nterem. Ku je me kita kalak Karo. E maka selamat man bandu kam anak beru kami, impal kami, silih kami Ginting mergana si nterem. I bas kam enggo pejabuken anakta enda, bere-bere kami. E maka jaga kesehatenndu, gelah idahndu pagi kempu-kempu bertumbuh sehat i bas pemasu-masun Tuhan. Jadi, man bandu kam duana bere-bere kami, pengantin, kami dari tulang mamandu mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Ya, tetaplah langgeng rumah tanggandu. Kam tadi sudah diberkati di gereja, mungkin Romo memesankan satu hal supaya rumah tangga ini bisa tetap langgeng. Mazmur 128 mengatakan, Bapa sebagai kepala rumah tangga, sebagai imam, harus bisa memberi contoh keteladanan bagi keluarga, harus takut kepada Tuhan, supaya berkat-berkat Tuhan senantiasa mengalir di tengah-tengah keluarga. Itu yang kita harapkan. Mari kita aminkan. Kami berdoa dari tulangndu, dari mamandu, Tuhan memberkati rumah tangga yang baru ini. Ini baru satu orang Tarigan datang karena banyak kesibukan. Lain kali kita perpanjang, tulang ini yang mewakili Tarigan se-Batam. Nanti kita buat acara lagi lebih megah di Bida Ayu. Datang kam ke Bida Ayu, rumah kita di Blok O. Cuma mama ini, tulang ini kurang terkenal, jadi nanti datanglah kam. Ya, biar kita lebih saling mengenal. Jangan karena ada pesta aja baru kam undang tulang, undang mama, enggak. Ke depan terus nanti, enggak boleh lagi berganti tulang. Ini udah disahkan, udah kuterima tadi uang apanya adatnya ini. Belum buka lagi, ya. Nanti ada pesta dulu lagi, ganti lagi tulangnya. Lagi lama-lama jadi tulang ikan ini. Ya. Hula-hula harus dihormati, kata adat kita. Jadi, enda me akap kami, selamat man bandu sekali nari kam anak beru kami Ginting mergana si nterem, khususna kam Ginting Manik. Mejuah-juah kita kerina, Tuhan Yesus memberkati. Bujur. Sikataken bujur man Tuhan, berekenna kesempatan man banta. Suari si enggo cerah bagenda, lanai halangen, mudah-mudahan ngesa dung kari acara enda, jile wari ula kita jadi masalah. Enda kami si ngerana arah bulang, bulang si pengantin. E maka, kam kempu kami, ucapken kami selamat man bandu, ula lit si masalah bagi perjabunndu. Ini kata kami bulangndu, bujur. Nah, sedikit saya tambahkan bahasa Indonesia supaya Manurung paham. Kami ini tuturnya di sini opung, opung dari pihak perempuan. Nah, jadi kami pihak opung mengucapkan Selamat berbahagia menempuh hidup yang baru. Tuhan Yesus memberkati kalian. Amin. Bas kami singalo bere-bere terus ku singalo perkempun, enggo tali jedah singalo perbibin. Oh, bas kita anak beru. Ara kita, ara enda ia, la enggo dung ia. Iya, terima kasih. I bas kesempatan ini, kami anak beru mengumumkan di Karo istilahnya ini cokong-cokong, uang saweran. Tanda kasih untuk pengantin jumlahnya 5.250.000. Jadi, sekarang kami serahkan langsung ke pengantin. Musik. Lagu mejuah-juah. Iya, ini enggo tegun anak beru. Jadi kami anak beru serahken saja man bibikndu beru Ginting. Ndih. Kami bibikndu beru Ginting cuman bisa mengucapkan selamat, sampai tua langgeng selalu. Iya, terpuji gelar Tuhan, i bas kesempatan enda, i bas waktu enda ibereken kesempatan man banta kerina. Pertama-tama lebe sinihamati kami kam, kalimbubu kami, bage pe terus ku puang ni puang. I bas paksa enda, enggo kita banci pulung ermeriah ukur guna ngelakoken peradaten, e me kap senina kami beru Ginting, bage pe ras impal kami Frans Karo-karo. Bage me enda ia tuturina i bas kalak Karo. Jadi, pertama lebe ikataken kami sama adik kami Frans dengan Bika, selamat menempuh hidup baru. Jadikan Tuhan jadi kepala di dalam rumah tanggandu. Tetap berpengharapan yang baik kepada Tuhan dan selalu menjalin komunikasi antara suami dan istri. Dekku, di dalam berumah tangga, awal-awal saja yang begitu indah semuanya. Itu hanya di dalam pandangan. Ya, begitu hari-hari berikutnya, itu tergantung kam membuat rumah tangga itu bahagia atau tidaknya. Jadi harapan kami untuk kam berdua, tetaplah jadi keluarga yang selalu berpegang teguh kepada Tuhan. Dan ingat, kalau di Karo katanya kalau kita ke gereja, ada Mamre untuk kaum bapak, Moria untuk kaum ibu, itulah persekutuan kita. Jadi jangan kam lupa, di dalam peradaten juga kami harapkan kam boleh bergabung. Adik kami Bika, kam sekarang ini berumah tangga berbeda adat budaya. Jadi harapan kami bukan cuman kam mencintai Fransnya, tapi begitu juga dengan budayanya. Ya, jadi belajar dengan bahasanya, belajar dengan adatnya, belajar dengan budayanya. Begitu kalau kita berumah tangga sudah berbeda budaya. Ya, jadi bage pe man bapa ras nande i bas paksa enda kalimbubu kami Ginting mergana. Sehat, sangap, mejuah-juah kam. I bas kam pejabuken agi kami Bika, Tambah-tambah kemalemen ate i tengah-tengah jabundu, janah Tuhanlah si masu-masu kata enda, sangap kita kerina ncari bujur. Iya, lit denga, Bi. Iya, adi bage gelah sisalamen kita kerina ban. Oh, lit luah. Labo dalih, man kam pergiwat kami bandu lagu mejuah-juah. Iya, enggo banci salamindu kalimbubuta. Rikut-rikut kam kerina kalimbubu kami Ginting mergana bage pe pengantin.